E tusa ma mea tonu na tutupolo tusia tusia mamona. Osta Simon mau ya Yesu Keriso. Mao tangata. Ia tali tonu i le atua. Tali tonu o lo soifua oia. Ma o ia na whaia mea uma i le langi ma le lalo langi. Tali tonu e te tau na e sala mo i au ang sala. Ma wha maula loina o e lava i luma o le atua. Ma whai tau te whaia le nei mea. O le au tau oli oli pea. Ma whātu muina i le alofa o le atua. Ma o le ale eise manao e whamanoa i le tas. Ai o tonu nofo le file mo. Ma le au tau o tau whanau. E au al tau e misa le tasi ma le isi. Ma sava vali i ala o le pumoni. Ma ia whea lo whani ma wauna le tasi le isi. A watu au tau mea i le mativa. Ma ia wa ai a whaia nei mea uma. I le poto ma le whaatulanganga lei. E le te tau se tangata o na momoe te le vave atu. Na ilo le maalosi ua ia te ia. Ma muli muli lava. E le mawhai o nou tau atu ia tau tau mea uma. E mawhai o nou tau whai ai le agasala. Ai vai o tau lava mo tau mawhauwhaunga. Tau upu ma tau ngaluenga. Ma tau si polo inga a le atua. Ma tu maupea le whaatua tua. I mea o tau whaalongo ai, e winga le awhio mai o le tatoli. E o lava i le unga o tau ola. Amene.